Inilah penampilan Sumbang Duo Baleh dari SMA 2 Sumatera Barat di bawah binaan Bundo Kanduang Kabupaten Solok. Selamat menyaksikan. Sumbang Duduak. Onde-onde, rancak bana parangai awak, sumbang diliek urang. Duduak sopan bagi padusi, iyolah basimpuah, bukan basewo cando laki-laki. Nan paliang tacacek bana, kok mancangkuang jo mancongkong, sabalah lutuik batagakan, bak gaek duduak di lapau. Baitu pulo kok duduak di ateh padusi, rapekkan paho arek-arek, manyampiang agak saketek, nyampang mamakai rok singkek, usahlah kaki ditindiahan, nak jan tasimbah nampak sajo. Baitu pulo kok duduak di ateh onda, ih,